Moien a wëllkomm bei engem neie Let's Play mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. A wéi der et wësst, spille mer am Kader vun Hashtag 25 Joer Pokémon déi éischt Generatioun mat iech duerch. A wëllkomm bei Folg Nummer 13. Jo, wéi der et gesitt, d'lescht Kéier si mer jo stoe bliwwen, just virum Safari, respektiv wou mer eragaange sinn. Elo si mer heibannen, mer bezuelen och déi 500 Pokédollar an jo, da gi mer eran an da amuséiere mer eis e bëssen. Wéi gesot, hei kënne mer jo eng Vilfalt u Pokémon fänken. Wéi hien eis och erkläert huet, hu mer eng gewëssen Zäit. Wat steet hei mol um Panneau? Ah ok, dann drécke mer mol eng Kéier Start. Voilà, dat hu mer. Ok, wéi der gesitt, mir hunn nëmme 500 Schrëtter wou mer kënne maachen. Rasthaus, dat heescht do kënne mer dann eis bestëmmt raschten. Jo, wéi gesot 500 Schrëtt an dann trëppele mer hei mol duerch, kucke mer wat mer kréien. Ah top, hu mer hei scho mol direkt en Owei. Wéi gesot hei ass e bësse speziell, der gesitt ech hunn Köder, Steen, Pokéball a Flucht, dat heescht mir geheien elo mol eng Kéier Steen, kucken op en da ro, voilà en ass elo wütend, komm mir schéissen dann elo mol e Ball. Mat e bësse Chance bleift en dran an nee leider net. Hm ah ok an da leeft en och nach fort. Schued. Jo wéi gesot dat ass elo hei e bësse méi komesch fir Pokémon ze fänken, well jo wéi gesot hei hu mer net dat mer mat engem anere schwächen, mee nee mir hu hei wierklech just Steng an Köderen an da musse mer se e bëssen ulackelen. Fir se kënnen anzehänken. Komm mir probéieren et hei mol eng Kéier beim Paras. Voilà, elo mam Steen ass en, voilà, en ass wütend. Komm mir schéissen den zweete Steen, dann ass en nach méi rosen. Voilà, an dann komm mir probéieren de Ball. An? Ne. Äh, okay. Hm, komm mir probéieren nach eng Kéier Ball. Vläit geet et dës Kéier. Ah maja, top, top. Mir hunn eisen éischte Paras gefaangen. Cool. Wat seet eis dann? Okay. Okay, ja. Voilà, da kënne mer jo elo weidergoen. Wéi gesot, dat ass e bësse méi kniffleg hei Pokémon ze fänken, mee jo, dat ass alles machbar. En plus gëtt et hei och Chanera ze fänken a Kangama. Jo, mat e bësse Chance gesi mer se jo an da kënne mer se fänken. Probéiere mer hei weiderhi mol eng Kéier en Owei ze fänken. Vläit bleift en dran. Nee. Ja, wéi gesot, et ass net sou einfach. Kucke mer einfach mol eng Kéier wéi wäit mer oder wéi vill mer iwwerhaapt fänken. Jo, wéi gesot, et ass schonn, et ass scho cool gemaach, déi ganz Safari-Zone. Ah, voilà, wat kréie mer elo hei? En Nidoran, weiblech. Da komm mer probéiere mol eng Kéier, ob mer deen direkt mat engem Ball fänken. Hoffentlech bleift en dran. An, nee, okay. Äh, gefl-, ah, voilà, fortgelaf ass en. Naja. Jo wéi gesot, hei kann ee wierklech sech e bëssen austoben. En plus huet een hei nach verschidden Items an insgesamt ginn et 4 Arealien. Dat heescht voilà, et huet een ëmmer iergendeppes Spannendes hei ze entdecken. Top Genesung, cool. Erëm en Rasthaus, da komm mir gi mol eng Kéier eran mat de Leit schwätzen. Ok, voilà. Ok, einfach nëmme mit. Voilà, hien huet dann de Chanera, de Expert. Okay. Ja, hu mer hei näischt Interessantes esou direkt fir eis, da kënne mer jo weidergoen. Also, mat e bësse Chance treffe mer hei och op e Chanera. Oh, en Dodu! Cool, cool. Äh, hm. Steen, komm her. Komm her, schéisse mol e Steen. Ah, na voilà. Dat kënnt och vir. Da ginn se rosen an da flüchten se. Wéi gesot, kënnt vir. Jo, genau. Voilà, oder wie elo an déi falsch Richtung leeft. Voilà, esou verplempert een dann seng Zäit hei. Et ass schued, dass ee just 500 Schrëtt huet, mee iergendzwéich ass dat och de gewëssene Reiz dodrunner. Das versteckte Haus, jo effektiv. Falls dir iech nach kënnt drun erënneren, déi eeler Generatioun, déi dat deemools gespillt huet, hei gëtt et jo e verstopptent Haus, wat net esou einfach ass ze fannen, bon, net esou einfach entre guillemets, an da kréie mer och do de Surfer. Wann ech net ieren, gouf et och iergendeppes vun Zänn, mee wéi gesot, voilà, guys, schwätzen eis erëm vum versteckte Haus, dat heescht iergendzwousch hei an der Géigend muss et sinn, plus si mer hei jo Areal 4, wann ech, nee? Ok, nee, si mer awer net. Mee wéi gesot, hei an der Géigend muss iergendzwousch dat Haus verstoppt sinn. Do. Ech mengen, et ass dat doten. Ech menge mol. Gi mer mol eng Kéier féx dohinner, fir ze kucken, ob et dat ass. Mee ech mengen, et misst dat sinn. Ah, nee, schonn erëm e Rasthaus. Ja, komm, mir schwätzen einfach mol eng Kéier. Okay. Okay. Äh, ja, bon. Dat entsprécht net wierklech esou, wéi e grad gesot huet. Äh, Surfer, äh, ja, nee, Dommheet. Mir hu jo nach guer kee Surfer. Mir musse mol fir d'éischt dat verstoppt Haus iwwerhaapt mol fannen, wou mer de Surfer kréien. An dovunner ofgesinn, wann ech net falsch leien, musse mer och nach de Koga besiegen an domadder den Orde kréien, esou dass mer e kënne benotzen. Ok, nee, Saken. Mol eng Kéier erëm dann zeréck. Wéi gesot, dat ass nawell e bëssen tricky hei de richtege Wee ze fannen. Ok, hei ass da mol guer keng Trapen. An och dat verstoppt Haus, dat ass och net wierklech einfach. Ok, nee, hei ass näischt. Si mer elo konkret oder uewen? Ech menge mir sinn vun uewe komm. Gi mer einfach elo mol hei eriwwer. An hei si mer, keng Ahnung. Loosse mech einfach mol e bësse ronderëm goen. Oh! Ok, voilà, et ass fäerdeg. Wéi gesot, mir hunn eis 500 Schrëtt eben elo gemaach an dann, wéi gesot, kënnt d'Duerchso. Jo, an dann ass dat Ganzt fäerdeg. Dowéinst maache mer einfach elo nach eng Kéier, schwätze mer dann erëm tak tak an dann bezuele mer erëm 500 Pokédollar an dann kënne mer endlech, nee, mir kréien nach 30 Safaribäll an da kënne mer endlech eben weider erkunden, respektiv dat geheimt Haus fannen. Jo, wéi gesot erëm den üblechen Déngen. Also der kritt ëmmer erëm op Neits erkläert wéi et funktionéiert. Der huet Schrëtt, der huet eng Zäit an duerno d'Duerchso. Jo, gi mer erëm de Wee dohinner wou mer waren, well esou falsch konnte mer net wierklech leien, wou dat verstoppt Haus ass. Menger Meenung no ware mer just op der falscher Säit. Dowéinst. Looss mech nach iwwerleeën. Soulaang mer stinn, gi mer keng Schrëtt. Dat heescht, mir sinn do richteg gutt. Da gi mer normalerweis, wann ech mech net ieren, ware mer scho richteg op déier Plaz. Wéi gesot, gi mer hei nach eng Kéier. Do gi mer. Ah Gott. Wéi gesot, déi al Spiller, da bleifs de an deenen Ecker hänken oder ze vill gedréckt. Voilà. Mir waren hei virdrun, nee, ware mer hei virdrunner? Dach, mir waren hei virdrunner. Genau, an da musse mer hei mengen, nee, okay. Dann wäert et hei an der Wiss sinn. Voilà, hei sinn déi Trapen, déi gi mer erop. An da gi mer hei op eis lénks Säit erëm erof. Misst hei sinn. An da misste mer elo u sech ganz eropgoen, wann ech mech natierlech net ieren. Ok, hei si mer mol richt, do war do ass jo den Item. Trëppele mer scho bal anescht. Gi mer da mol. Ja, dat kréie mer dann. Chanera, Kangama oder e Rihorn. Cool, ass och e coole Pokémon. Äh, komm mir probéieren en einfach mol ze fänken. Mat e bësse Chance. Nee, dann äh, wäit kéinte mer drop jummen? Äh, hm. Dat ass e bëssen... Ja, komm, mir maachen einfach Flucht. Ech mengen, dee kréie mer esou oder esou hei nach puermools ze gesinn. Sou, dës sinn éischter méi elo, ass dat de richtege Wee oder ass dat net? Mir hunn nach genuch Schrëtt. An dann gi mer hei erëm erof. Ah, wat hu mer dann elo? En Nidorino, cool, cool. Wéi gesot, einfach mol probéieren. Bleift net dran. Ok. Ah, oh, oh. Dat ass schued, dass en elo direkt geflücht ass, well soss hat ech e Köder an duerno probéiert. Wéi gesot, Nidorino oder Nidorana ass ëmmer empfeelenswäert. Poem mat engem Moundsteen ass en direkt. Oh, hutt der dat grad gelies? Mir sinn net méi wäit ewech. Ech wosst onge Pi mol Daumen de Wee nach. Belohnung? Hm. Ah, dat ass dann deen een Här, deen esou e komeschen Text do stoen hat. Dat war jo de Wächter. Ja, okay, dann erkläert sech, wisou esou eppes Gebrachnes do stung. Dat ass normal, ouni seng Zänn versti mer en net. Hei si mer dann am verstoppten Haus an da kréie mer hei mol eise Surfer. Voilà, do hu mer en. Ech hunn näischt aneschtes gesinn. Elo déi gëllen Zänn. Keng Ahnung, dat ass elo eng gutt Fro. D'Schëld war do, mä kruten en. Ah, waart, do ass jo nach en Item. Ass et dat? Ah, ja, voilà, elo kënnt erëm dat, wat ech permanent soen, awer ëmmer erëm selwer vergiessen, Net ze vill Items an der Täsch hu, well soss kënnt der näischt oprawen an da musst der elo genee wéi ech hei en Item benotze fir däerfen en anert opzehuelen. Jo, top Genesung einfach. Den Turtok huet souwisou dräimol näischt, da benotze mer deen. Deen hu mer jo soss eemol. Anerwäerteg hätte mer den Top Trank benotzt, mee bon, dovun hu mer der zwee, dat heescht mir hu keng Plaz gewonnen. Voilà, wat kréie mer? Voilà, hei hu mer d'Goldzéine. Cool, cool, cool. Dann kënne mer dat jo u sech, soubal mer hei fäerdeg sinn, kënne mer dat jo den een Här do am Haus do bréngen, niewent der Arena. Oh, awer nach genuch Schrëtt ze maachen. Dat heescht, komm mer fokusséieren eis elo mol e bëssen op Pokémon fänken. Einfach hei op dëser Wiss, mer mussen net wäit goen, well soss, wéi gesot, esou vill Schrëtt hu mer och erëm net. Gi mer hei mol e bëssen, wat kréie mer? E Paras, deen hate mer leider schonn. Dat kéinte mer, ja, einfach Flucht, dann, wéi gesot, deen hate mer schonn. Ech wéilt gären entweder elo Nidorin oder Nidorana, da wär ech zefridden. Nee, ech kréien e Paras. Ah, gi mer erëm. Wéi gesot, oder Chanera. Kangama, domadder wär ech och scho mega zefridden. En Nidorina, cool, cool. Dee musse mer da kucke fir en. Zack. Mat e bësse Chance bleift en elo dran. Ok, nee, e bleift net dran. Dann Köder. Köder. Ok, top. Da schéisse mer mol e Ball. An. Woah, top. Top. Wonnerbar, mär hunn hei e wonnerschéinen Nidorina gefaangen. Kréie mer och elo hei den d'Adrohung vum Pokédex. Hm, ok, ok. Voilà, dat heescht Nidorina kënne mer ganz gemittlech herno, wa mer hei eraus sinn, mat engem Moundsteen weiterentwéckelen zum Nidoqueen. Wat kréie mer elo? E Rihorn, genee wéi ech et virdrunner gesot hunn. Also probéiere mer dee mol eng Kéier direkt z'fänken. Mat e bësse Chance bleift en dran. Nee, da komm mär schéissen erëm e Köder. Ok, ma da komm mär probéieren elo de Ball. Ah nee, awer net. Wat kéinte mer elo drop geheien? Hm. Wéi gesot, et ass net esou einfach. Dir musst schonn eng richteg. Komm mir probéieren einfach de Ball nach eng Kéier, well wéi gesot ech hätt de ganz wa mer Köder oder Steen elo drop schéissen, dass et erëm Flucht mécht an jo, da kréie mer en net. Ah komm mir, komm awer elo Steen. Elo wollt de Pummels net drableiwen. Bleif dran, béise Rihorn. Ah voilà, gesitt der. Gesitt der, dat war dat wat ech net wollt. Ok, maja da gi mer einfach erëm e bësse ronderëm. Mat e bësse Chance kréie mer en. An wat hu mer? Chanera, Kangama, Rio, ah voilà, Rihorn. Tiptop. Komm mer probéieren dës Kéier deen ze fänken. Gi mer him direkt mol eppes Klenges z'iessen. Voilà. Ja komm, einfach direkt e Ball drop. Dës Kéier bleift en dran. Tschakka! Nee, awer net. Ok, nach eng Kéier. Mir gleewen einfach drun, dass en dra bleift. Erëm net. Ja, komm, dës Kéier geie mer schonn d'Steen. Wat seet en eis? Ok, en ass just rosen. Ok, Ball drop. Elo bleift e bestëmmt dran. Nee, ok. Hm. Also einfach nach eng Kéier. Einfach nach eng Kéier. Iergendzwann mussen der dra bleiwen. Komm, alle die guten Dinge sind drei. Boah, Effekt, oh, top, top, mega. Mir hunn hei eisen éischte Rihorn gefaangen. Wat seet hei de Pokédex iwwert den? Äh, ok. Jo, deem wéilt ech net gären am Wee stoen. Voilà, do hu mer eise Rihorn gefaangen. Mer ginn zwar elo hei nach e bësse, wat hu mer, oh nach 12 Schrëtt, majo da kënne mer einfach gemittlech e bësse ronderëm goen an da gi mer souwisou geruff. Voilà, de Gong, dack, d'Zeit ist um, dann gi mer och elo erëm zeréck. Wéi gesot, voilà. Jo, mir wäerten eis deemnächst erëmgesinn. Wéi gesot, ech géif soen, no der Arena-Liga oder esou komme mer mol eng Kéier erëm. Wéi gesot, richteg cool, richteg schéin, flott gemaach. En plus fir all déi Pokémon do all kënnen ze fänken oder ze sichen. Wéi gesot, et ass net esou einfach, vue que dat ass d'Safari-Zone an all Kéiers mat deene Steng a mam Köder. Mee wéi der gesinn hutt, hu mer jo awer 3 Stéck gefaangen. De Rihorn war de coolste vun hinnen, well ech hat mer net erwaart, dass de Rihorn wierklech géif nom drëtte Pokéball dra bleiwen. Voilà, gi mer elo eis mol eng Kéier ënnerwee. Mer hunn hei nach d'Arena ze maachen. Do ass u sech nach de Koga. Gi mer einfach elo mol eng Kéier am Pokémon Center an dann, dat ass hien, okay. Ah, okay, okay. Bon, gi mer mol eng Kéier hei kucke mer nach no eppes. Ech weess, dat gesäit fir iech ëmmer komesch aus, wann ech hei esou ronderëm drécken, mee wéi gesot, iergendswann hutt der d'Iwwerraschung. Jo, da geheie mer hei mol eng Kéier eis Objekter eraus, well ech selwer och net dovunner verschount bleiwen, obwuel ech prakteschweis an all Folg, awer minimum an all zweet Folg et priedegen, fir ëmmer säin Item Management hei opzepassen. Voilà, dat brauche mer net méi. An d'Kuerf domadder. Wat hu mer nach, wat mer net brauchen? Na, d'Thermen, déi brauche mer och net. Hëpp, an de Kuerf. Net ze séier drécken, well soss geheien ech nach e Beleewer oder d'Protein oder de Vëlo eran. Do, TM 32, geheie mer och eran. Voilà, esou hu mer mol eng Kéier e bësse Plaz geschaaft. An da géif ech soen, ah jo, de Wächter gi mer elo nach bei him. De Safari-Wächter, dat ass jo den Här, deen eis jo komesch geschwat huet do. Effektiv, voilà, do hu mer him seng Zänn ginn. Top, an elo kréie mer hei och anstänneg Sätz liesen, net wéi bei der éischter Kéier, wou lauter esou komesch Sätz gebilt waren. A mer krute Stäerke, voilà. Dat heescht u sech hei a Fuchiana City kréie mer de Surfer an d'Stärke. Da brénge mer deen da scho mol direkt iergendee bäi. Deen hätte mer, ok, da bleift jo soss een, de Relaxo. Ja, an da gi mer eis deen Item hei sichen, deen hei entouréiert ass vun deene Stämm. Ah ok, mécht net automatesch, ja. Jo, hei an deen doten muss de nach hei nach kommen an beim Pokémon Stärke drécken, dann mécht en dat och. Cool, Sonderbonbon, wisou net? An da géif ech soen, gi mer elo eisen Arena-Orde sichen. Wéi gesot, mer hu jo praktescherweis jo nëmmen de Surfer. Mer hunn dem Wächter do seng Zänn erëmginn, dass mer eeben d'Stäerke kruten. Ok, et feelt eis e Chanera an de Kangama, mee ech mengen dat si Saachen, déi kënne mer eis jo duerno halen. Da gi mer einfach elo mol hei an eis Arena. Wéi gesinn eis Pokémon aus? Ok, dat schéngt jo awer gutt ze sinn. Jo, da gi mer einfach mol eran. Wat seet hien dann eis? Ok, onsichtbar Maueren. Stëmmt, stëmmt, stëmmt. Do war jo eppes, dass de de Koga net direkt, voilà, net erreeche kanns, well do onsichtbar Maueren. Ech weess net, ob et där et gesitt. Ech gesinn et op jiddefalls. Do sinn iwwerall esou Pinktelcher. Déi wéi Stréch ausgesinn, déi, ech huele mol un, dat mécht dann d'Mauer. Jo, kucke mer mol eng Kéier, ob mer bis dohinner kommen. Ausnamsweis dës Kéier ass näischt séier gemaach ginn. Well zäitlech an déier Folg alles duer geet, esou dass mer hei mol eng Kéier gemittleche Kampf hei hunn géint e Traumato. Voilà, mir si ech schon direkt vergëft. An einfach da mol erëm en Traumato, ok. Volltreffer mat Biss. Ah, ok. Ah, der Kopfnuss. Also, tolle Tackel. Äh, nee. De Kadabra. Ah, erëm dat selwecht. An da mécht en och nach Genesung. Ah, dat ass ëmmer esou eng Saach. Do sinn zwar bal nëmmen nach mat zwee, dräi KPen an dann einfach Genesung. Voilà. Zack, fort ass en. Ah, cool, cool. Nei Level up. An dann erëm en Traumato. Ass dat esou? An zack. Wéi gesot, der Äerch ass dat scho puermools opgefall. Ech maache Biss an iergendzwousch do steet sehr effektiv. Dat läit jo dodrunner, dass an der éischter Generatioun kee Typ Unlicht gouf. Dat heescht, do gouf et méi, also also dach, et gouf schonn eppes géint Elek-, also géint Psycho, mee awer nach net Unlicht. Dat ass eréischt an der nächster Generatioun. Do gi mer hei, oh hei kann een eran, nee et war net, nee et war net dat. Ech weess iergendzwousch hei an der Géigend misst iergendeppes sinn fir dat. Soit, mir héile soss nach eng Kéier. Nee, mir hunn näischt. Ok, dat ass schued. Mir hunn näischt fir ze entgëften. Dat heescht, mir mussen dee Bing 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 puermools erdroen. Voilà, maa mer nach deen heiten hei. Wéi gesot, si schwätzen ëmmer vun Ninja, mee bis elo hunn ech soss e Jongleur gesinn. An dat ass och e Jongleur. Do ass näischt Ninja-méisseges. Kënnt en och nach mat engem Traumato. Mam einfach mol eng Kéier Aquaknarre. Ok, dat hëlt dräimol guer näischt of. Komm mam einfach en Biss. Dat schéngt nämlech schonn dat richtegt ze sinn. E klenge Croc, a scho geet et Liewenspunkten erof. Ok. Ja, bon. Dat hu mer. Zack, a fort ass en. Dat ass säin nächste Pokémon. Elo. Knäppche reagéiert net. Voilà. En Hypno. Naja, da gesi mer d'Weiterentwécklung vum Traumato. Den Hypno. Ok, huet net vill ofgezunn. Hm, obwuel et zwar Volltreffer ass. Dann gi mer och nach geschiet aus. Ok, naja dann. Net schlëmm, hallef sou schlëmm. Dann benotze mer eben de Bëss. Ah, schued. Wa mer Chance hunn, dann... Na, kucke mer einfach mol. Hien ass nach blockéiert. Ja, bon, Blubber. Ok, naja. Schued. Ech hat elo, kléngt krass dat wat ech elo soen, mee ech hätt mer gewënscht hien hätt Turtok besiegt, well dann hätt mer kéinten Turtok u sech heelen an jo well elo jo nee hm jo mer kënnen just heelen awer net jo dat war ech hu virdrun net opgepasst mee u sech wéi ech an der Safari Zone den Top Genesung verbraucht hunn. U sech falsch, well Top Genesung hätt mer elo hei richteg gutt gebraucht, well dat hëlt jo Statuseffekt. Ass dat, dach dat ass awer hei. Voilà, da si mer hei schonn direkt beim Koga. Ech verstinn dat net. Schwätzt vun Ninja, bis elo hu mer just zwee Jongleuren. Bon, mir hunn och net géint déi aner gekämpft, mee komm Koga, séif du wéinstens fir Ninja ugedoen. Tip top. Ein Mann, ein Wort. Koga. Voilà, hu mer hei da scho mol. Koga benotzt jo haaptsächlech soss d'Gëft. Da wäerte mer hei, géif ech mol unhuelen, entweder alles soss Smogons an de leschte Smogmog. Oder awer Smogonen, Slimer an dann wäerte mer villäit e Slimog oder Mog, Smogmog als der Géigner, also als der leschte Pokémon gesinn. Hoffentlech packe mär et, well ech gesinn hier Pokémon déi si gelevelt an bei eis ass dat wéineg de Fall. Wat kréie mer? Oh, schonn direkt Slimog, ok. Da wäert dat da säi leschte Pokémon sinn. Wäsche mer erëm ewech. Ah ok. Mécht och. Sinn erstaunt, bei verschidde Pokémon mécht de Aquaknarre wierklech dräimol näischt. Dann gi mer erëm zeréck op de Bis. Oh cool, Aussetzer. Ja, dann. Hm, bleift eis elo net méi vill iwwreg. Vue que dass dat jo de leschte stäerksten ass, musse mer eis duerno ab deem guer keng Gedanke méi maachen. Uh, Schlammbad. Okay. Jo, komm mir probéieren elo Tackle. Ah voilà, Volltreffer. Top. Dat heescht ab elo kommen erëm just 10 aner Schwa. Ah mär hunn nach e Level up. Nice. Oh wéi. Dat war se net säi leschte Pokémon. Ei, ech häerte ganz dass mer duerno nach e Smogmog op Level eppes ëm déi 40 nach wäerten erwëschen. Probéiere mer hei. Äh. Aquaknarre. Okay, dat hëlt schon méi ewech. Wat hu mer nach? Ah, okay, jetzt mal einfach an, an. Top, den hu mer da fort. An elo séif, wann ech gutt och e Smogon. Ah, effektiv, Smogmog. Ja, dat heescht beim Koga muss een oppassen. En huet, en huet jo den een op Level 39 an de Smogmog hei op 43. Jo, dat sinn seng Stäerkst. Mee wéi gesot, et ass näischt verluer. Dat eenzegt wat eis elo kéint geschéie wär, dass hien eis géif zerstéieren an dass mer en anere Pokémon misste benotzen fir hien ze. Ne, wierklech? Ach. Jo, ok. Dat, jo, där héiert elo richteg d'Enttäuschung a menger Stëmm. Deen huet eppes benotzt, wat ech ongäre benotzen, Finale. Souwuel Smogon, Smogmog an wat hu mer nach, Voltoball, déi hunn alleguerten eng Attack, déi Finale heescht. Domadder zerstéiers de u sech dat Pokémon. Mä bon, ech sinn dankbar, ech hunn den Orde gewann, ech kréien elo och nach de Kaddo. Toxin, ok. Voilà, eng 400 Joer al Technik. Jo, wéi gesot, ech si frou, datt ech gewonnen hunn, mee ah, net esou, net, net mat Finale. En huet sech am Endeffekt selwer zerstéiert. Dat, wéi gesot, ech hunn déi Attack guer net gären. Mee bon, séif et drëms, mir hunn et gepackt an dann géif ech soen, gi mer Na ok, majo wéi et ausgesäit ass et fir dës Kéier schonn erëm fäerdeg. Ech hoffen et huet Iech gefall, falls jo natierlech loosst eis e Like, vergiesst eis och net z'abonéieren fir déi nächst Folg net ze verpassen an jo dat war et. Ech soen Iech Äddi a bis déi nächst Kéier.